Amor tutwal tin ci 5 nino dwe 8 me dwe 11 joli ka neno yub me lok ang'e ma ocwiny ento kong wacak neno wiye madiro kit ma watimo kwede i nino ducu. Lakeli aye. At least the one thing for now we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti-economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in 4 fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Afoyori ne dogi ajude nen loko ng'e mo cwiny kombeti kor ki kore ania Sunday akumu tin ci 5 kit ma wacho kwede. Lawang President Yoweri Museveni Gulu City man Ambrose Onoira ochieko lutela kaachiel ki dano ma gitye i city man me joko tim me telo i kwo ma tye kelo apokapoka i kin dano ento guti matek me kelo dongo lobo i kin dano ma gitye i Gulu City. En bene olego lutelo me mako tic ki bene neno ni kicoyo kor tic i kare ki kare wek kiya kor tic ka maleng bo lwak ma gitye i city man. Lacoc pa Wan Luo Television ni Dennis Ojwe keli report matut ki Gulu City. Ticci me Gulu City ladit Onoria Ambrose ociko lutela kacel ki dano ducu ma gikwo i Gulu City me weko kwo me telle kukukuku ma kelo apokapoka ento gucak lungo wigi me neno lok ma kelo dongo lobo i city man. I am requesting you, let us put all those this bickering aside. Let us first concentrate and see what is there for us. So, with that experience of mine, I am ready to help and make this city the city whereby by the time I retire, when the next people here say, your father was a good man, and they will give him to become a member of the city what? Service Commission. That your father was what? A good man. That's why I'm saying, let us do self-evaluation. Christine Lanyero ma en tye ladit ma loyo yub ma kelo dongo lobo i Gulu City kun lube ki gin ma kome nen nyo ngom ma tye ma nen en bene otito matut a kit macalo yub man tye ka wot kwede. En kono ma tye ka loyo lok man ma kilwongo ni physical planning en waco ni meno lim madit myero oa ki bot lutedero ma gin gikwo ki i division 2 man me kunyango kacel ki kupoto ceng me Gulu City. En owaco ni labongo mucoro ma dano gin giculo weko cente pe twero nonge ma kelo dongo lobo i Gulu City. Planning having most of its relying on most of it, its funding relying on local revenue. Being a very expensive venture, we usually don't get that money given to fiscal planning, and yet development is running very fast, and organized city will produce more economic income to the city itself and will help enhance its revenue. Ladit Samuel Oduny ma en dong tye dano ma oteggi dok en tye la kansila ma cung pi dano ma guteggi i kansil me Gulu City. En otito ni nywere nywere ma tye ka timme i lok kom gedo nyo jami mapatpat ma kelo dongo lobo i Gulu City pe tye maber. Pi man en owaco ni kit macalo gang kal madit pa Gulu District dong tye okobo i awac ni gedo madongo ma dong odong ducu ma tye ni kombeddi ni doko pa Gulu City. I was born in Gulu, I grew in Gulu, I studied in Gulu, I worked in Gulu. The local government had that building where the district hall is, and the story buildings. Most of the buildings you see here were for central government. Where your office is, RCC, during the colonial days was the provincial commissioner. And downward here, where we had the NQ Forum, was the district commissioner. And these were all central government buildings. How comes now Gulu District claims the whole of this building, that is Gulu District? Ladit John Charles Luwa ma en aye tye ladit ma loyo kit me dongo Gulu City en aye obedo ka yaro lok man mapat pat. Tam ango ma gin giketo piny ka ce kitye ka yubbe me neno lok kom byek lim man ma tye ka bino pi Gulu City me mwaka 2025? I'm calling upon the division to budget for local revenue, the one they can really collect. Pi Wan Luo TV, Denis Ojwe i Gulu City. Lutela me Gulu City Council gitye ki koko matek kom loc me cuk madit me Gulu pi kite tic kwedgi lim ma kicoko niwok ki i mucoro me cuk man. Gin weng tye ka dwoko piny ker me lim ma kirayo niwok en ki i cuk man macalo mucoro myero ocit bot gamente me Gulu City Council. Lutela ma gikok ni mono pol kare gin pe mito lubo, gimito lok, lok me lubo kor lim ma kicoko ki i cuk man ento pe giniang matir atir pien ni mono giniang bene ni mono council pe ngeyo wa ciling adi ma kicoko i nucu mwaka pa lim eni man me mwaka lim 2024-2025 man i kwota me acel. Lacoc pa Wan Luo Television ne David Magere kelo ripot matut i kom lup man ki boma Gulu lok loc me cuk madit me Gulu ki dong lutela me Gulu City Council. Luloc me cuk madit ma tye i Gulu City kacel ki lutela me Gulu City Council gitye ka neno ni omyero gijuk woko luwot ki cat i teng gudi ki jo ma gicato cat i ka ma myero dano owot iye i teng gudi pien man tye ka balo kit ma citi myero onen kwede. Jo man waco ni meno kit cat man tye yo acel ma weko City Council bene tye ka rwenyo cente pien pol jo ma gicato cat meno nongo pe gicoyogi dok City Council pe ngeyogi. Patrick Omaya ma tye won kom me cuk madit me Gulu kono oyaro kokogi macalo lucat me i cuk madit i kom jo man ma giwoto awota kun nongo gin gitye ka culo mucoro-ni. Watye ka koko kombeddi lok me trade order, wan bene watye ka koko pien ka in icito calo i nyim alum ki kuca inongo ni lucat tye ka cato ki i teng gudi weng and wan nongo watye iye kany watye ka culo rent, watye ka culo licenses, watye ka culo cul weng mapapat ma mitte, local service tax. Ento jo ma gicato i teng yo cal pe wangeyo agreement gi ki council tye nining? Ineno? Man bene tye ka kelo goro i kit me biacara. Maurice Odong ma tye kancila abic ma cung pi lwak me Laroo Paje South ma bene tye won kom pa komiti ma doro lok me tic i Gulu City kono i kare me lok i kacokke mo ma cokcok-ki olego ni jo man omyero gingigi ki wang ma twolo. And when you ask them, They pretend as if they do not know English, they traverse with you in Kiswahili, they are becoming unruly. RCC will pray so very much that you devise means of handling these people, and some of whom have expired or work permit or travel permits. And they are masquerading here unchecked completely. We do not know what time they come into town and when they exit Gulu City. And how they enter, we don't know. Odong kono bene omedo ni jo man bene gitye ki kwo ma pe niangogi, ma ca mukene romo doko peko madok i kom lok me ber bedo. You see someone having something to say whose amount in total may not constitute over 500,000 shillings or 300,000 shillings but lives or sleeps in a lodge of 20, 15,000 shillings daily. This is risking. Thank you. Ino Omaya kono owaco ni mitigi tye ni omyero gilok woko kit ma jo man tiyo kwede dok Gulu City Council omyero okati me ngiyo kit cat mo keken wek cat ducu obed i yo ma tye atir. Wan macalo lucat wil walego the city authorities ni lok me trade order ni omyero pe giol kwede, myero ginen calo gin ma pire tek. City gitye ki dul ma gilwongo ni enforcement officers. Enforcement officers ticgi me nenone ni gi making order i town. Dong walego ni omyero gin guneno ni gi strengthening group eno nyo dul eno me enforcement ni obedo matek wek guti ticgi me nenone ni gitimo enforcement me neno ni order tye i di city kany wek pe obal biacara pa wan ma nongo watye ka tute ni omyero wanen ni wakelo dongo lobo i Gulu city. Lok angeya biacara i Wan Luo TV, David Magere. Dul din mapat ma ya i kabedo mapol i kine lobo Acholi Lango ki dong West Nile okati ka bolo oboke me teno kwot me gedo ot lega St. Peter's Catholic Church ma tye i Karuma i Kiryandongo District. Gin gurayo lim mapol me neno ni kidongo ot lega man kacel ka bene ripo myero obed tye i kin dini ducu ma gitye ni kabedo man. Wanen ripot i kom yub man ki bot Saidi Ingola en tye i Kiryandongo District. Yomcwiny lalo Bino bedo atek tutwal i kin dul dini mapatpat me Karuma i Kiradongo District ma gibino gutoro cinggi karacel me neno ni gigedo ot pa Lubanga. Man obino bedo i kin kaki ma gugure kun giribo cinggi me teno kwot me yubo ot pa Father. Acholi Community, Lango Community, Alur Community, Lugbara Community kacel kwede cobbe. Justin Olila Sarah, lapwony dini me Saint Peter Catholic Church, Karuma, owacci man tye yuba me gedo ot pa Father macalo Karuma Catholic Church obin ki cimo me neno ni obidoko kabedo me parish. En owacci Acholi Community obin ki ojogo lim ma romo milion angwen ki ciling alip 200. Alur Community ojogo alip milion 3 ki alip 317. Lubar Community obin ki jogo milion 1 ki alip 550. Lango Community obin ki jogo milion 1 ki alip 800. Ka inongo ni cope Obin ki ojogo milion abiro ki alip 594 ki ciling 800, ma nongo kelo wel lim ma romo milion 18 ki alip 515 ki ciling 800. Pa Luo Community, wun wuketo parish oko kany tin, atye atir ma gum ma wudok kwede gum madit mukato oko, dok munya mukato ka ma wutye iye-ni. Kun wiwa pe wil bene me pwoyo. Community ducu ma gibedo ki contributing tutwalle i yub ma kiti ni. Atamo ni ka aloko kumeno nongo awaco ni Alur, Lugwara, Acholi ki Langi. Rwot kaka Jira Andrew Nyeko owacci gin lukaka cobbe tye ma cwinygi yom atika i ribbe macal man. Nyeko owacci macalo gin lukaka cobbe otye gin nen me nene gin ki ribo cing kacel kwede kaki mapat pat ma tye ka Roma i Kiradongo district kun giteno kwon me neno ni giyubo ot pa Lubanga. Sometimes it's so difficult to talk about something unless you know it in detail. My assumption is that a lot of people have failed to talk about us because they simply do not know us. I like to thank the organizers of this function to have brought up an agenda that makes people understand and know our strength and our values. We have tried to survive and make ourselves be noticed by all institutions, right from the constitutional level of government. The way we have been recorded in the national constitution of Uganda is precisely not what describes us. The people who have dedicated themselves along that front are fighting with government, Ministry of Justice to have it corrected. And very soon we think we shall achieve that. We have also floated up several agendas to make sure that we are in charge of our destiny. We have rallied Paluo Tekwaro, which we think they are doing a quite a good job, and they are there to rally all the clan aids, which are a resourceful base for our development. We shall uh, continue to agitate that these institutions work towards development of Paluo as a, as a tribe. For those who are visitors here, I like to mention that the contribution of Paluo has not started today. It is not going to be exhibited only today. We have been around and we shall continue to support institutions like churches. For example, I am more than sure that this land where the church stands was donated by Paluo. Nyeko dong duru bot gamente kun kibeyo i gang kal me Gender, Labour and Social Development me neno ni bene gin kitako kwano kaka pa luo pien kinen mot pol pa luo gin tye ma ojenge te kaki mapat pat ma oweko tekwaro pa luo nongo tye ka rweny woko. Bene gen tye ni gin itye ki neno me neno ni gin ki jwayo woko nyinge cobbe kun gidwoko ni nying pa luo pien kineno mot nying cobbe obedo nying me anywar mada ma inongo ni te lokke ni co dong peke. You want, you have got the peace, but you find that there is something that you, at the end of your life, find you are missing. That is your identity. And this is something that Paluo has put it as one of number one agenda, that we must be counted. We must, the time for us to live under people's shadow is over. That's why if the church gives us an opportunity, we want it to go on record that the Paluo people, not community, the Paluo people have contributed so much. Ki i Arua City ma tye West Nile, yub me dongo lobo ma okelo yomcwiny obedo yubo gudo ma oribbe kare malac ma pud peya kiyubo. Kubo kin dano ma i Arua Business Center me cito niwok ki i muni ki cito i Ojoko ma tye i Dubai Trading Center ma dong kityeko yubone woko i nge bedone kiteno pi mwaka mapol ma otero ciling milion 350 me yubo en gudi-ni ki dong bene keto kalvat i wi kulu Ajia ma tye i Arivu. Wanen ripot i kom yub man ki bot lacoc pa Wan Luo Television man Robert Ariaka. Luigi Candini ma otye kansila man Jaragor ma neno lembe pa tic karacelo ku ber bedo pa dano i district ma mito Arua owaco ni aya silingi mubino kwe ni ai kudi i bank kal ma loyo lem lim re ma ogalo yik me yubu ngudi kudi district ne. We are going to fix culverts in all those other crossings. The money we receive from government is very meager. We also near Ala Bridge on a main highway. It joins on the main highway, Arua Kampala Road, near the bridge, where they normally call Ala Beach, down at the foot of Nzeva Hills. We are working on this road. A road which connects Lazebo, Oruzo, Aruata, Vora Senior Secondary School, then to Vora Customs. All these roads we are working on them, and then we also fix culverts and we do graveling, applying the murrams in the back. Uganda Road Rehabilitation Fund has just come in the last 2 financial years. Luigi omedo ni waco ni aya yiko tye migero culvert i wi pii ma poko kin te jago Mirajia ku te jago Mirarivo. Ento district ombe ko silingi muromo ma giromo tiyo kude me yabo ngudine mukende kudi district ne. Box culvert, we construct Bondo Health Center, Bondo Training Center with the community of Rajia and Ijeka. So we are working on this and we have finished the work. Now we are left with few works to be done. Very soon we are going to what? Commission this road. Our appeal to community members is, as you are even a part of me, communities don't allow us to have road leave at least 15 meters and don't use that land so that it is road reserve. Now when you want to work on road, that live example was yesterday at the Alikwa Training Center. The road was narrow. Geoffrey Apango otie jadit maneno lem ngudi kudi district Mirarua e tito iwa ang'o magiteka ne timo ni yiko ngudi kudi district nem. I'm called Apango Geoffrey, Road Inspector, Arua District Local Government. Activity in this quarter they gave me was Muni Ochoko Road. Muni Ochoko Road was last say 2012, but from here what I got as a history was that it was maintained in 2017. Sometimes community, they don't keep it well in mind, but I don't have the clear source when it was. And you saw us, we started fully, we went there with the machines, road plant, tipaluri, yes, references for it to have stayed for long without maintenance. Jawang LC abic mi district ma mito Arua William Bulia okwayo dhano mi district ne ni neno ni aya gitiyo gudi maber ma jotie kene yeko ni kelo alokaloka i kwo ma migi. John Jacob Waglega Bangibasa jawang kaw mi district mito Arua owaco ni aya omako dhano ma gitye i district ne gibed kukare mi lubo tok tic ma tong tong ma otie kene timre kodi district ne kara tije woto maber. Manzelo ne kawuono ngudi ma jotie kane yabo man jotie kane gero kodi district ne omako jolub kor tich ne shu kar tich man dhao obet kukare mitimere. Our purpose, technical people and the resident district commissioner and those of other offices are to provide services to our people. I am happy that the resident district commissioner and DISO are here, and I promise that we shall be always involving them at any step. Today we have come to launch the maintenance of Muni Ochoko Road. I would like to thank government of Uganda. It has done a lot to see that the road infrastructure in particular are handled properly. Most of these vehicles you see there, including the tractor and other things, have been provided to the district of Arua. And you can only have increased production when you have the market. What takes you to the market is the road, and that's why we have come. We are the first people to provide security, because this road is for your own good. Therefore, nobody, including the district engineer, nobody, even the cow, should touch on anything. Instructed the engineers and all these people who are coming to work here that I want quality work. I'm happy with the engineering workers we have. They have done some other projects very well. I want the same spirit to continue even here. Pulabangea Mauchwiny Iwan Luo TV, Robert Ariaka, Oringi Dennis, Arua District. Lujolo kang'e magiti West Nile gowani piero tek me joko tim meger kidong bal matime kom lujolo kang'e icha me dok tino mege wagen gi miti ki gwok bene gin obiri yup ma mwaka man me kwero nieno me joko tim ger matime kom lujolo kang'e bedo mwaka mwaka kin nino dwe abichel kin dabiero me dwe mia apar wiye achiel mwaka duju kun ni gankal madit pa dul me African Union matia Addis Ababa Ethiopia yego telo wi yup me kwe me mwaka ni enim ento kiye West Nile man matia Arua City onen report kibot Robert Diga. Juma pok olemba ng'eya ya tich migi otie matek man ya jomo kende jochulo gi silingi manyaka nok akecha. Kodi tenge mi West Nile jolego pok lemba ng'eya ni neno ni ya gitimo tich migi maber ni lobo kochik ma otie ing'omi Uganda. Kwach ene jumiko ni ogor lemba ng'eya ishengasa ng'wen iyik ma jomo chulo pero tie African Center for Media Excellence ma gikwiru kude nindu ma joketha thote mi jigo timo tim maricho ikomo gor lemba ng'eya. Clement Aluma wuon kom pa choko pa ogor lemba ng'eya kodi tenge mi West Nile owacho ni ya chach kuda vone man thawa mukende amak gocho ma jokete komo gor lemba ng'eya otie akesha maketo tich pa ogor lemba ng'eya ne bedo ngo maber sawa kusawa. In 2018, Arua municipal by-election saw some journalists arrested, intimidated, and were trailed for some months due to security by security personnel, and this created fear and uncertainty about their lives and their families. In 2020 here, my colleague here, Felix Warom, Robert Ariaka, and representative of the parties, Alfred Nyakuli, were threatened by former deputy RDC for Arua for publishing the story about a nurse who healed a patient due to failure by the district task force to provide ambulance. Ilembe marom eni Stephen Shandia owacho ni aye kin pek ne mokende ma ogor lemba ng'eya gitie kan kadho kodi iye utien nek gochu diyo gi mitek itenge mivutu manzelo ne ni juma mon magitie kan timo tijne jai kan miko igilembe magitie kan mitu isawa muporere. Us have come some distance in this fraternity. We have witnessed some of these scenarios. We have sexual harassment, which is a very big challenge to our female journalists. This is not only outside our media houses, even it occurs in our media houses. Some of us can testify to this, where we have evolved from certain things of the kind have happened. And unfortunately, It has led some of our colleagues to leave the industry because of what they have gone through. Away from our media houses, we have faced sexual harassment from our sources, sources of information. You go to a source, you are a lady, instead of you begin with the information, you are twisted left and right, and you are harassed sexually. We are also talking about some of our own people in the community who look at us as people they can easily harass sexually. NK Wadri Sam Nyakwa ma otie meya mi city ma Mirarua olego opok lembang'ea ni timo tich migi kite mamitre kude ka gitie ka ni ni aya omako ngol lembe omul komgi. Now the topic today is impunity and crimes against journalists. It is true, I have seen in videos, especially during times of scuffles, mostly it happens during election times, and mostly it happens when there is when there are issues between government forces and the opposition, those things happen. Sometimes you may need to avoid them. Other times, by nature of your work, actually you need to be there to get the first-hand information and report. My suggestions are as follows. Number one, as you do this job, can you practice professionalism? If you report professionally, without any biases, if you don't attack personalities in your reporting, if you give balanced information, then people may not find it easy to target you as a person. Ilembe marom eni jawang RDC mi district ma Mirarua jawoko Dennis Okwai okwayo ugor lembang'ea ni ayagi tim tich migi kit ma chik mito kude mane foyo ugor lembang'ea ne mukende magitie ne timo tich migi maber. En kede e omedo ni wacho ni aya ugor lembang'ea ne mukende gitie ni winjre ko joma gitie ne timo lem marecho gin ma oketo sawa mukende ugor lembang'ea ne mukende gipodho ipeko ishing joro loch ing'omi Uganda. The conducts of some journalists, not all, will make sometimes security behave the way they do. Let us be very honest enough. Pilambang'ea ma ochwiny Iwan Luo TV, Robert Adiga, Oringi Dennis, West Nile. Ilong'ang'ea mamako biashara kichiro matek loj me chuk madit kidong Gulu City Council ne miel kanen gi juko woklo biashara makichara tenguri kaka wot padano piene tika balo kin miti kiguri ka bene kero kuo padano kamraj kom jema gen gi charne no mokene perwat gi yot kom palwak piafwa kedong jema mokene magen choko ki teng yo madano ber ka chatne ni wachike report kom long'ang'ea biashara pe in kan e yop mama wa me long'ang'ea mochwiny. Loloch me cuk madit ma tye i Gulu City kacel ki lutelo me Gulu City Council gitye ka neno ni omyero gijuk woko luwot ki cat i teng gudi ki jo ma gicato cat i ka ma myero dano owot iye teng gudi pien man tye ka balo kit ma city myero onen kwede. Jo man waco ni meno kit cat man tye yo acel ma weko City Council bene tye ka rwenyo cente pien pol jo ma gicato cat meno nongo pe gicoyogi dok City Council pe ngeyogi. Patrick Omaya ma tye won kom me cuk madit me Gulu kono oyaro kokogi macalo lucat me i cuk madit i kom jo man ma giworo awora kun nongo gin gitye ka culo mucoro-ni. Watye ka koko kom lok me trade order, wan be watye ka koko pien ka in icito calo i nyim alombi ki kuca inongo ni lucat tye ka cato ka teng gudi weng an wan nongo watye iye kany watye ka culo rent, watye ka culo licenses, watye ka culo cul weng mapapat ma mitte, local service tax. Ento jo ma gicato i teng yo cal pe wangeyo agreement gi ki council tye nining. Man bene tye ka kelo goro i kit me biacara. Maurice Odong ma tye kancila abic ma cung pi lwak me Laroo Pece South ma bene tye won kom pa komiti ma doro lok me tic i Gulu City kono i kare me lok kacokke mo ma cokcok-ki olego ni jo man omyero gingigi ki wang ma twolo. And when you ask them, they pretend as if they do not know English. They traverse with you in Kiswahili. They are becoming unruly. RCC will play so very much that you devise means of handling these people. And some of whom have expired or work permit or travel permits. And they are masquerading here unchecked completely. We do not know what time they come into town and when they exit Gulu City. And how they enter, we don't know. Odong kono bene omedo ni jo man bene gitye ki kwo ma pe niangogi, ma ca mukene romo doko peko ma dok i kom lok me ber bedo. You see someone having something to say whose amount in total may not constitute over 500,000 shillings or 300,000 shillings, but lives or sleeps in a lodge of 20, 15,000 shillings daily. This is risking. Thank you. Ino Omaya kono owaco ni mitigi tye ni omyero gilok woko kit ma jo man tiyo kwede dok Gulu City Council omyero okati me ngiyo kit cat mo keken wek cat ducu obed i yo ma tye atir. Wan macalo lucat wil walego the city authorities ni lok me trade order ni omyero pe giol kede, myero ginen calo gin ma pire tek. City gitye ki dul ma gilwongo ni enforcement officers. Enforcement officers ticgi me nenone ni gi making order i town. Dong walego ni omyero gin gunen ni gi strengthening group eno nyo dul eno me enforcement ni obedo matek wek guti ticgi me nenone ni gitimo enforcement me neno ni order tye i di city kany wek pe obal biacara pa wan ma nongo watye ka tute ni omyero wanen ni wakelo dongo lobo Gulu City. Lok angeya biacara i Wan Luo TV, David Magere. Pwoc madit pi neno ripot meno okelo wa i agikki yub me lok ange mo cwiny ceng abic matin ki bene pi cabit man noko lu ania Sunday akumo mete ki neno Wan Luo TV keken i yub mukene tye ka bino pi in. I kine tye yub me Ultimate University Quiz tye ka bino cawa 3 mo otyeno. Pe ki neno nyamo lok matut i kin lutino kwan mo ywek i lobo Uganda. Nyamo lok tye ka bino botin cawa 3 kany i Wan Luo Television. Apwoyo nenowa, med ki nenowa i kare ducu.